Horas amanginang, pajupang hita muse di channel YouTube namion, marhitiaka pikiran nami, na mungkin bui pamorahok kita mangurupi hita di pangradio ta di jamita nanang si patol hasota di pertangyangan songoninang di parmingguon si ganuk minggu. Di video nang patol hason nami tu hita pikiran nami na mungkin bui mangurupi hita, taringot tu jamita di pertangyangan ima nagabi epistel di hari minggu, Minggu kantate tanggal 3 Mei 2026. Turpuk jamita di pertangyangan ima natar surat di surat ni Apostol Paulus napa 2 Tesalonik bindu tolu ayat sada sahat ro di ayat 12. Amanginang dung takas hujahahami turpuhon jala hupa husor-husor hami oma di pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita. Na berjulu hira sudedo ugamo na porsea di hanguluan sugut, adong hanguluan dari sugut mengajarhon manang mandok dumenggando ngulu di hari sugut. Dumenggando ngulu di surgo. Utabodo ngulu di hanguluan dung hamatean ima di ngulu saliling-liling na di surgo manang adong sebagian mandok uga manasing misalnya di nirwana manang bebas siat portibion alai tuk pesongoni tong do hirasudi ugamo naporsea adong hanguluan ari sogut mengajarhon aka naporsea manang pengikutnya untuk menghadapi realitas hidup. Tukpe diajarhon rupani dumenggando ari sugut, tumabodo ari sugut, dang nagabe didok hatok mahamu mate dalam tanda kutip rupani. Manang hatok mahamu lao siat portibion, tadi koma portibion asa bongot tu hanguluan sugut. Dang songoni diajarhon tongdo mengajarhon menghadapi realita, kenyataan hidup. Isaranang molo taparrohahon bukuen deta. Na godang di surat ni aka aliran pietis na julu say naing tu surgo do hita. Gumodang aduen deta taringot tu hasonangan di surgo. Di surgo do ale-aleta surgo oi sambulot tadoi surgo dangadong besi ayon lau mau tuna di surgo jadi godang lo bukuen deta say naing lau tu surgo jala adong main deta di bukuen detai di portibion partangisan do HP jadi memang godang do poda namandok udenggando ari sugut. Jala daksalai. Hita pena porsea di Kristus Yesus nama kirim do hita di ari sugut. Di ari hanguluan saliling-liling na. Di surgo hasonangani. Alai dang namando rupani Peter Borhat mahita, lao mahita, jala dang adong bisu lauta holapay mahon nama. Alai do menghadapi realita. Atau justru dalam pemahaman lain isilah waktumu dengan hal yang berguna di mata Tuhan sebagai ungkapan rasa syukur. Ya. Dalam bahasa Indonesia mungkin dikatakan hidup kekal itu sudah pasti. Dan hidup di surga itu pasti lebih baik dari hidup di dunia. Tetapi bukan menyuruh kita untuk segera berangkatlah ke surga. Tinggalkanlah dunia. Soal kematian dan waktunya Tuhan sepenuhnya yang menentukan. Oleh sebab itu selagi di dunia hadapilah realita, bahkan isilah waktu yang ada dengan segala perbuatan baik sebagai ungkapan rasa syukur atas keselamatan hari esok yang telah dipastikan di dalam nama Tuhan kita. Jadi ido neng dohono ni turpuhon. Nadong do aka ajaran manang poda-poda taringot tu
arisugut parusia haroron itu hatai na menyangkut rupani berkaitan langsung tungolu siganu pari di portivion gabe lalap mana sida somangula-ulaon lalap mana sida hola paimahon ari haroron itu hani ala jono nama lagwe so diulabi akka nadenggan gabe cang dimaknai be keselamatan nih. Justru sebenarnya keselamatan itu harus dikerjakan. Asa unang lamba dabu ma ruas ni huria di Tesalonik di tiki idum bainna di patolhas apostol Paulus suraton asa toktong nasida mula ulaon mengisi waktu yang ada dengan hal-hal yang berguna di mata Tuhan sebagai ungkapan rasa syukur. Jala ido ibana naso mangula unang mamangan nomor lapatan mengulu dang laho mangan alai mangan asa mangulu mangan asa boy mangulahon na merlapatan di julu di bata. Jadi hidup bukan untuk makan tetapi makan untuk hidup, untuk memperoleh energi, untuk memperoleh kekuatan mengerjakan segala sesuatu yang benar di mata Tuhan. Terkhusus pekerjaan penginjilan. Jalan khusus rupani nam dengan sian saluhut ulaon na mangalului si panganon dohot mangalului ngulu narikot si ganupari ima mamari tahun barita nauli. Mamari tahun barita nauli dang ulaon na mura. Ala marula-hula dota begeri do kona apostol Paulus tangya kok kamu hami. Jalahu tangya kok kami hamu. Menunjukkan bahwa pekabaran Injil hanya dapat dilakukan oleh kekuatan doa. Bukan kepintaran duniawi, parbinotoan portibi, dohot akka hamaloon, misalnya gelar S1, S2, sarjana dan lain-lain, alai holan ala hagogoon nitangiang do dapat tita pangurupion di bagasan Yesus Kristus. Rikot do hita marsiajar akka metode-metode penginjilan, rikot do hita marsiajar akka bado cara namar barita nauli, alai sada narumikot ima unang lupa mangido gugu pangurupion sian tondi perbadia sia tuhata Yesus Kristus sian debata amata. Jadi marsitangyangan namar lapatan doi semua harus memahami bahwa pekerjaan pekabaran Injil bukanlah pekerjaan mudah. Dan untuk tetap setia dalam Injil bukanlah juga sesuatu hal yang mudah. Kita butuh doa sebagai penopang untuk tetap setia mengisi waktu menjadi berkat bagi banyak orang, mensyukuri keselamatan, bersuka cita atas keselamatan, mengendehon haduaon, dan menunggu hari esok, kapanpun datangnya, terserah Tuhan kita, tetapi itu sesuatu yang pasti. Jadi mulu disuruh kita markantate, mengendehon ende, naim baru tu debata, ima ulaon nadenggan. Ai ende tidak selalu hanya dalam bentuk notasi, tetapi hidup yang benar juga bisa merupakan suatu nyanyian yang indah di hadapan Tuhan. Ngulu nasi tong, ngulu na gabi pasu-pasu, ido endeta, na boy pasangapon di bata. Ada daftar surat kita ende na baru ganupari. Alai parange na baru, boy do tapatupa ganupari. Asalam imbaru, asalam imbaru. Ido widahami na tinonahon ni terpuk tau hita atong tonahonot tamali tonga-tonga ni partangyangan unang pola marsak kita taringot tuari sogut itu suatu hal yang sudah pasti jalan nungalilehon di hita haluaon di hari sogut di surgu hasonangani pos marohata bongot do hita tusi alai di portibio do pehita di portibio kita mangula mahita mangalului si panganota asadong gogo di hita laho marbarita dauli. Jadi tujuan kita dalam hidup ini ketika kita bisa menikmati makan dan minum, tujuan akhir bukanlah kepuasan, tujuan akhir untuk memiliki kekuatan mewartakan kabar baik. Atong naso mangula unang may bana mangan na marlapatan dang holan na mangan inarikot dingolu alay bado mangak kita asadong gogo mangulahon lomo ni rohani debata.